Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Ameleworq Urisote ledonke keeshshe. Sa'u yannara ha'rinsoonnite Jireenyu paarte dagate hasaawi aana latishshu, danchu gashshooti, loosu hoongi, dikkote waaginna heeshshote oolto illachishshe daga kayissino xa'mo wiinamu mixonni dawarate loonsannita Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaallohu egensiisi. Qoqqowu woraddatenna quchummate aliidi loosu massagaano dagate xa'mora tumo qolate dandiissiissannota sasu agani wiinamu mixo qixxeessinanni ha'rinsho aana hasaawa assino. Yooseef Allaaro. IFEDRI Jireenyu paarte umikki songosenni wortinno ragi kaiminni badheessa tonaa shoolunni lame kumenna tonaa shoole maarote diro wo'mante gobbate qarqartora yaamamanno deerrinni dagate battala harinse dagate guuqqo ikkitinno addi addi hajubba aana hasaamboonniti qaangannite. Sidaamu qoqqowirano ikko gobbate deerrinni dagate xa'mubbara tumo qolate gobboomu Jireenyu paarte raga wortinota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallo xawisino. Mitte latishshu loosooti, layinkiti ikkara hasiisaakkiri ikkayi noori no yite kayissino. Owaantete mitiimma, hakkiinni hattee ledo mimmito amadde dagginoti mooraanchimma, busha ikkito, amanyooti ba'ne, Togoori togoo ikkito no. Owaante afi'nannihu woxe baanteeti yitaare kuriuu baala kayissino. Daga uytinno eeggo kaiminni mitiimmate yite kayisidhino xa'mubbara tumo qolate yanna adhitannokkita kaphunninna moorunni co'aabbinota sasu agani wiinamu mixo qixxeessine aananno agana mittunni kayinse loosu giddora e'nannita xawisino. Gobbate deerrinni baalante wona gummota kumenna ontaa sase barra bare massaginowiichinni gamba yitinota qoqqowu deerri gamba gamba assinoonni rippoorte ninkewa lemisaale sajjina onaante barera may kaino yaannoha xaphi assine wolu qoqqowirano hattonni baalante barera may kaino yaannoha xaphi assine gobbate deerrinni hasaawa assinoyi keennoyi keenote ka'ne wiinamu mixo qixxeessa hasiissanno yaannowaati iillinohu yaate. Daga kayissanno xa'mubba xaphi yiino garinni sette mixote qara timo assine dawarate looso loonsanni yiinohu qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallohu. Umi giwe paarte kaajjishate. Coyi'noyere hosa, yinoyere assa. Paarte kaajjisha yaa kuriuuti. Layinki giwe daganketa keeraanchimma agarsiisa. Sayikki timootine worate wo'naalloyeti heeshshote oolto. Ledo noorira heeshshote olto serious qarraati ikkite noo tenne yannara. Shoolkiti katamu gibrinnaati. Ontikki giwe loosu kaayyo kalaqote ledo noo coyi serious coyeeti. Leekki giwe mootimmate agloote asxaaxe ledo noo mitiimma. Daganke kasseenya wirri assite hinciiccamaa gede assitayi nooti wayinniti, doogoyiti, fayyimmate owaanteti, settikkitinna goofimarchuyti miidiyu ledo amadaminoreeti. Tenne gobbara mootimmate bisooti yine bandoonniri giddo mittu miidiyaho. Gobba heedhaa gede assate daga hasidhaare daga hasidhaawa massatenna daga hasidhaakkire likke ikkinokkire taashshate miidiyu wossaanyete. Kayi degimo shokke shokke ha'ra hasiissaasikkite. Mixo qaranna cinaancho komittanni lamalatenninna tonaa ontikkita keennanni ha'nannitanna miidiyubba mittu widira dassitukki halaalaancho mashalaqqe calla odeessatenni eeggonsa fultanno gedeno huwachishino. Giwire yannatenninna ammanamatenni baatatenni qansichimmate gadacho fula hasiissannota qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Lami kuminna tonaa sase maarote diri albisaano giwiru baataanora egennamishshu baraarsha uyinoonni. Ledote odoora Sisayi Kebbede. Sidaamu qoqqowi eote biilloonyu borro mini lamu kuminna tonaa sasu maarote diri albisaano ikkitino lemiina mitto giwiru baataanora egennamishshu galatu woraqatanna boowe aate amanyoote harisino. Battalate qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu eo gobbate lophora illiicho ikkasenni seerunninna amanyootunni baata hasiissannota xawisino. Konni ka'a loonsanni loosi hirote maashinenni darrasanya uynanni. Darrasanyunna darrasanyu callu hidha hasiissawotanna hira hasiissawota kawaa qolle seekkine qaagisinammora hasi'neemmo. Giwiru gamba yaa hoogiro mootimma diheedhanno. Mootimma hee'ra hoogguro ga'labbono diheedhanno. Ga'labbo hee'ra hoogguro loossineno diaffinanni, loosidhinoyihano ittineno diaffinanni, ise lubbote hee'rano qarra ikkitanno. Konne ikkino daafira giwire gabbarre mootimmanna gashshootu ge'anno gede assine, gashshootu kayinni hakkoye gamba assino giwire baalante dagara latishshu garinni Damoozu garinni, soqqanshonna owaantete garinni iillawo gede asseenna lopho alba higge sufa hasiissanno. Giwire gamba assate harinsho aana leeltanno mussinnunna bainchu assooti ikkitubba kaajjinshe sharrama hasiissannotano huwachishino. Giwire gamba assinanni harinsho giddo gamba asse yinoyiri ninke mootimmate shoommoommoreno ikkito qaxarroommo loosaasine mooraho anga wortaari dihoogganno. Hattono kayi daddalaanote giddono giwire awaawurtaarinna sakkitaworino dihoogganno. Ninke ninke widoonni mootimmate bisi loosaasinenna mootoonsinoonni manni hajo lainohunni soorro abbate taxi'ne sharrammanni hee'noommo. Daddalaano lainohuno ikkiro insa amandanna qoxaxxarranni doogo diriirsate looso hananfoommo. Wonanku kayiseemmoti darrasenyunna darrasenyu callunni dikkira hirreemmonna hidhineemmore worroyenna yinoye darga calla assira ga'arana ikke hajo ikkitino daafira tenne baalunku loosu iima hosiisatenni latishsha'ne sufisidhe mootimmateno kalaqi kaaliiqirano ammanamme ammanamatenni giwire'ne baalunku baatte. Konne mine kayinni ammanamate baattine lawishsha ikkitinori baalaho gashshootinkenna ane su'minni marro wirro galatammo'nera baxeemmo. Qoqqowu eote biilloonyi qaru dayrekterichi kalaa Hayilu Gudurihu 2013 maarote diro 4 biiliyoone aleenni ikkanno birra gamba assatenni mixote aleenni gumula dandiinoonnita xawise, konni gumirano ammanamatenni giwire baattino daddalaano qeechi luphi yiinoha ikkinota kulino. Uurrinshanke 2013 bajete dirira 6 bixxille 8 biloone birra gamba assate mixidhe 4 biloone yaano mixonkenni 109 anga gamba assite mittenna lamala biliyoone mitte bixxille lamala biliyoone birra lophanno gede assite sa'ino. Mixote jeefishshi kalqete koronnu dhibbi iillishino dagoomittenna miinju hekko heedheenna hattono wolootu gobboomu mitiimma aanaho heedheenna gamba assinoonni eo ikkasenni woyyitino gumulooti yaa dandiinanni. Kuni danchu gumi afamanno gede ki'ne ammanamaano giwiru baataanonke qeechi gotti yiinoha ikkasinni galatantinara hasiisanno'ne. 2014 maarote diro 9 bixxille 9 biiliyoone birra gamba assate mixo amande honsu aganinni 6 bixxille 9 biiliyoone gamba assa dandiinoonnita kulinohu kalaa Hayilu, gattino yanna giddo mixo gumulateno taaksete awaawurshi aana baalunku halame loosara hasiisannotano buuxisino. Yannatenninna halaalaancho doogonni gobbate baxillaano ikkite giwira baattannori heedhu bikkinni gurcho ikkitino doogonni gobbatenna dagate jiro garimale horonsi'rate heddawo bissa kiironsa ajjinota dikkitino. Kuriuu bissa mereero giwirunna taksete awaawurshi jaddo beeqqitannori, kontirobaandete looso loossannori, yannate baata hasiissanna giwire baattannokkiri, darrasanyiweelo dikkidhannori, kaphu darrasanya calla loossanni heedhannori qummeessinannireeti. Konne qarra tirate wo'naalsha assinoyiha nafa ikkirono xaano lowo loosi agadhannonkeha ikkanno daafira baalunku gobbate baxillaano qansooti beeqqo hasiisannota hegersineemmo. Uurrinshanke giddo nooha mooru usuraancho tattaysate batinye awaawuraano, giwiru baataanonna boode uurrinshanke giddo noo mooraano amadatenni seeru qaafo adha hananfoommo, kaajjinsheno sunfeemmo. Uynoonninsa egennamishshinna galati roorino dhukinni loosate kakkayisannonsaha ikkinotano giwiru baataano coyidhino. Giwiru kuni kayinni kaffalleemmo gobbankeraati, gobbanke limaateraati, gobbanke lossate wosaanyete. Baalu mannino konne raasse afi'rinohunni mangistenkera kaffala hasiissanno. Giwiru yaw mangiste hizibete limaate loossanno giwirunniiti. Damooza sarraatanyaho kaffaltaho damoozanniiti. Kune xibbaqa sarraatanyaho wottaaddaraho ikko duucha duucha looso loonsannihu giwirunni haa'noyi woxi ikkino daafo baalunku afi'rinohunni baata hasiissanno mangistete yitaate. 2013 maarote diro gobboomu deerri 12 kifile fonqolira Sidaamu qoqqowinni 21 kume roortanno rosaano mereerinni xibbunni 14 anga calla mootimmate yuniversitubba eessanno guma abbitinota xawinsi. Gumu umbera fonqolo arrammoonni gari qarra afi'rinokkitano buunxoonni. Hajote aana qoqqowunnihu aantichu pirezidaantichinna rosu biiro sooreessi xawishsha uyno. Yisaaq Fiqru. 2013 maarote dirira 12 kifile xaphooma gobboomu fonqoli gumi gobbate deerrinni woffi yiinoha ikkanna Sidaamu qoqqowira kayinni lemiina mittu kumi honsu xibbinna leyana lamala rosaano fonqolo adhitinote mereerinni mootimmate yuniversite eessanno guma abbitino rosaano kiiro sase kume mitto xibbenna tonaa honse ikkitanna kunino xibbuunni tonaa shoole anga calla ikkanno. Tenne hajo laise Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasohu xawishsha uyinoha ikkanna, gobbate noo akatinna rosaanote kiiro luphiima ikka hattono Kooviidi tonaahonsete xisso rosaanote gumi woffi yaara kora ikkino gedeno kayisino. Konne fonqolo uyinanni yanna gobba urdete iima noo yannaati. Mitu woxesi fushshayi, mitu hakkira daggu, ka'ira daggu, gobba tini ba'ayi noonso ikkitaraati yitanno yaaddo giddo nooha ikka gobboomu gede mitte hekko kalaqqinote yineeti adhinayihu. Layinkimeeshsho Maalefiyu naxiwe worre kageeshshiha abbinohu 12 kifile rosanno yine ka'neentinni worreeti bashsho sayinsayihu 12 kifilena 12 tonne kifilera garuyi buunxikki sa'ino rosaanooti. Muli yanna hekkonna gumu ajjora kaima ikkitara dandiitanno yuummote ikkinnina qoqqowinke deerrinni nooricho la'neemmo woyte lowo geeshsha rosu budinke xa'mote giddo no. Qoqqowu rosu biiro moora gargarte rosaano uminsa guma calla loosidhanno gede assitino yiinohu sooreessu, kayinni gumu horontanni woffi yaasi korinni hajo la'annonsa bissara koffeenya shiqinshe hasiissanno dawarono afi'ne hingoonnita buuxisino. Rosaanote guma jawa agarreemmo gafira dee'noommo halaale coyi'rate. Loonse ka'neentinni soorra hasiissaanke ikkiina nookkire hexxo assine ka'neentinni hara dihasiissanno. Ooso gumaamma assine ka'neentinni gumaamma ikkite ka'e yuniversite join assitawo gedenna ga'a Sidaamaho soqqantaare, Itophiyaho soqqantaare, gobbate kalqete soqqantaare ikka hasiissanno yitawo iminati noonke daafira hakkuyi garinni moora cuunfe ha'noommo. Mooru iima loonsoommo loosinnino ikkiwori dirrawo gumu yinoommona kayi hendoommohura woroonni dirri woyte mansoommo ninkeno. Mansummoti qirreeta shiqinshayi astanaaggandayi astanaggando kayi mootimmate gede hajo la'awo mootimmate bissa ledo federaalete ledo xaande ka'neentinni konne raala hasiissanno qirreetano shiqisha hasiissanno yinayita shiqinshoommo. Ikkirono Sidaamu qoqqowira 12 kifile gumi sa'u 12 dirrara rosu isilaanchimma umbe noo bikka leellishanno yiinohu aantichu pirezidaantichi, rosaanote bilchaante, rosiisaanote ikkadimmanna kakkaooshshi hattono rosu uduunni mitiimma jawa gede kayinsannita ikkaseno buuxisanno. Woriidi kifilla qaaqquullita nabbawate dandoo assinoyi keenora boca lee ikkitaati ninke rosaano nabbawa dandiitaakki. Loosu albaanninna loosu giddono rosiisaano fonqolle fonqolle ka'neentinni la'noyi guminni agarrayi deerra abbitino rosiisaano shiimate. Shiimate. Masissawo persenteeti. Persentete kayinse ka'neentinni kullayi woyte. Tini mitte jawa mitiimmaati yineeti adhinayihu. Wole widoonni rosu hasiissanno giwaate ajanna rosu deerri deerrase agadhitino kifillara, deerrase agadhitino maxaaffanni, qarqaru rosaano rossaahuno biifinoha ikkeenna hakkuyi garinni rossuro rosaano gumaamma ikkitanno yineeti agarrannihu. Hattee widoonnino lowo mitiimmaati nooti. Qoqqowoho kalaqamu sayinsera rosaano ikkadimmatenni guma abba dandiitino yiinohu aantichu pirezidaantichi, roore rosaano dagoomu sayinse e'inore ikkansanna umbeno konni korinni hala'late dandiitinota buuxisino. Gobbate deerrinni tenne natural science woy kalaqamu sayinse yineemmotera gumu danchaho. Gobboomu deerriha xaphooma la'nanni woyte. Ninkewa la'nanni woyteno kalaqamu sayinse rosaanonkehu gumu danchaho. Ontayina shoole bixxille shoole ikkitinoti kalaqamu sayinse oosonke sa'inowe. Ontayina shoole bixxille shoole ikkitate xa kalaqamu sayinse oosonke sa'inoti. Boco oosonke sa'ino yaate. Kayi ninketi ooso jawa. Kalaqamu sayinse xooqqe adhinote. Lee kume ikkitanno oosootilla. Lee kume sase xibbenna leyina lamala ikkitanno oosooti kalaqamu sayinse ooso. Tonaa onte kume ikkitannoti dagoomu sayinse widira higge hakko wido doodhitinote. Xate ooso gumaati gumanke gudise haare dirrehu worora qole. Mootimma rosaano harancho yanna giddo nabbawate dandoo afidhanno gede assitanno pirojekte quxxe loossanni yiinohu sooreessu, aanteteno rosu isilanchimma kaajjinshe gumaamma rosaano kalaqate baalunku loosa hasiissanno yino. Sidaamu qoqqowi giddo hee'ranno oosonni ila ayiddino ikko xaphoomu dagoomi gumu woyyaambe daggannohu marre aleellinoyi taqira calla ikkikkinni eelii hananfe loonsiro ikkinota hedote giddo wore kaentinni balaxote rosinni kayise kaentinni marte ooso 12 kifile iillita geeshsha jawaata irkonna harunso kaa'lo assawo gede kawaa qole sokka sayisate hasi'reemmo. Wole widoonni konni coyira qara annuwa rosaanote yineeti hendayihu. Noo mitiimmubbano heedhuha ikkiro rosaano kakka'e ka'entinni guma'ya abbeemmo, woyyaaweyo guma abbeemmo yite ka'entinni mixidhe jawaata hasiissanno. Addi addi mootimmannita ikkitinokki uurrinshuwanni afi'nanni womaashshi mixi'noonni hajo aana calla hosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Womaashshu Biiro xawissu. Biiro tenne hajo aana loossanno bissara dandootenna hedo cu'mishiishate qajeelsha uytino. Tenne odoo qixxeessinohu Teshaale Tunishoho aananno garinni shiqishanno. Dagoomunnita duuchanta latishshu xa'mo dawarate mootimmanna mootimma ikkitinokki uurrinsha gantanno womaashsha garunni amadatenna loosu aana hossanno gede assate womaashshu biiro hasiissanno harunsonna irko assitanno. Tennerano biiro qoqqowu deerrinni hajo la'annonsa bissa keenote hasaawa assitinnota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Womaashshu Biiro Layinki Sooreessinna Mootimmate Fayinaanse Handaari Sooreessi Kalaa Hayle Harsiisihu coyi'rino. Medewenyateno ikko medewenya ikkitinokki kuri pirogiraammate daanno woxe garunni illacha tunge marra'neemmo gede eelaa nooti hafanfarrenna tenne giddoodi asseraarete bunshe yasseraari bilishit yinayiri kuri hee'rawokki gede Sidaami giddo woyyaawino fayinaansete siraata kalanqeemmo gede konne diro baxxeewo gari mixo tunge ha'noommo. Tenne giddo mitte te xa timirtete xiraatera dirrawo woxi iima assineemmo kitittilenna digaafeeti. Kuri ka'ne diroho amandoommo mixo garinni lewu agani looso eelaange dirine keenne la'ne keennoommohunni woxu magaraho dirraano dirri woxi hiitto horote iima hosaano yinayita mannasha assi'ne tewo bare kalanqoommohu axxeqaalay nooricho qarrubba tirre ha'neemmo gedenna kuni dirrino woxi horote iima hosanno gede. Qoqqowu Womaashshu Biiro Sooreessi Dokter Araarso Gerremuhu isi widoonni, handaaraho illacha tungoonni looso isilanchimmatenni jeefisate gaammoonni womaashsha hafanfarre hoolle hasi'nanni guma abbate loosa hasiissannota huwachishino. Baxxinohunni tenne GKIP yineemmo pirogiraame aana uyinanni hee'noommo qajeelshaati. Qoleno keenote. Isi hiitto harayi no kuni woxi? Mare kuni woxi hosara hansayihu qaaqquullu rosaano aanaati. Silezi halaalu kuni dirriyo woxi hosayi no dosayi no yitawota keenono qajeelshano assinoonni hee'noommona konni kaiminni tini rosu aana loonsayi loosi World Baanke woyinim kalqoomu baanke uyitawo jirooti. Kuni woxi wolu manni aannoheho. Wole daga uyitawoheho. Xaphi assine fayinaansete gede gashshineemmo. Galaahu kayi mare oosoteeti. Silezi konne xa mayine hasaambayi hee'noommo qajeelshinkeno keenote giddo kuni oosote daggawo la''atooti. La''ato ita umise qarra afidhino Sidaamu budinni yitawota qaagiishsha albano uyinoommo. Xano hakko garinniiti seejjinayi hee'noommohu. Xaa geeshsha Sidaamu deerrinni konni handaarinni mileennate kiirranni birri daara dandiino. Dagano rosu minnano rossaa rosaanono baalante timirte minira kuni kaa'lote woxi dirrawota affe hafanfarawokki gede isi birri amma mari woxi amma mari yitawota xa'mamooshsheno dagate kalaqate assinanni hee'noommo qajeelshanna keenooti yine adha dandiinanni. Mootimmannita ikkitinokki uurrinshuwa gaantanno womaashsha konni albaanni illacha tunge qorqorroonnikkiha ikkirono hasi'noonni loosi aana hosanno gede assate qajeelshunna hasaawu jawa injo kalaqinonsata hasaawu beeqqaano hedonsa uytino. Loan guarantee yee daanno birri mullawa assine baa gedeeti albaanni la'nayihu ginzaawe nookki gedeeti. Kayinni daannohu kuni birru umihunni tamaaretenniiti. Ontaa peresente ikkaahu rosiisatenna rosate aana hosara callaati. Konne birra horonsidhawo daga ikkito ginzaawe albaanni nookki daafira horonsi'nayihu wolu garinniiti. Konne birra hirote horonsira didandiinanni, nadaaje hirate didandiinanni, awalle baatate didandiinanni, damooza hirate didandiinanni. Konne birra horonsi'nannihu rosiisatenna rosate dancha isilanchimma rosuyita afi'rate callaati. Tewo kayi adhoommo qajeelshi ane ikkummoro konne adhoommoha calla gatikki anente gede loossaa bissara masse beeqqateeti. Tewo qajeelshinni loworicho afi'roommo. Anino woyyaawe daga'yano woyyeesseemmo yeemmoricho adhoommori giddo ajawurichi nooe. Tinino kuni qorqorshu widoonni laahunni Pirojekitete widoonni shiqanno woxe mulla gede assine la'nanni keeshshinoommori hedote giddo leellanno. Baatooshshu yannara daanno mannino hakkuyira illacha tuge qorqorshu nookki gede mulla jirtete shiqinshayi waasa xea abbiniro mulla mittu manchi xea yiniro hunnayi waasi gede asse assawaa gariiti noohu mannanke daganke giddo. Kuni kayinni qorqorshu la''amaa gedenna hafanfarre nookki garinni loosamaa gede injo aanno qajeelshaati afi'roommohu. Techo qajeelshi yaw lowonta ninke ani qorqorshu giddo qorqorshi odiitetenni gaamote massagaanchooti. Kunni albaanni togoo qorqorsha adhine diegenninoommo. Techo kayinni qorqorshu qajeelsha adhinummohunni teete raadiote birr woxe womaashsha dagate daye dirrannoha hiittoo dirraaro hiitto ikke dayinoro isi mamii daannohoro kunni albaanni NGOte woxeeti anfi gede hafarfarsine unnanni woxeetina xa kayi techo dange xaandummo wote yaw pirogiraamete womaashshaati dagate dayinoha ikkasi buunxe kuni dagate dayino womaashshi hiitto ikke laga ge dirrannoronna hiitto mayi aana hosannoro mayi mayi aana horonsi'nayiro yaw dambete ginizaabe adhinoommo gedeeti. Sidaamu qoqqowira umikkita ikkitino arrishshote wolqanni waa burqinsanni hayyonni tonaa sase kume aliidi mannira xalala anganni waa shiqisha dandiinoonnita Way, Gorsunna Wolqate Latishshi Biiro egensiissu. Way pirojekte qoqqowoho hajo la'anno bissa towaanyo assitinoha ikkanna loosuno xibbunni honsawo anga aleenni iillino yinoonni. Daliil Qaasim. Sidaamu qoqqowi mootimmanna CRG yaamantanno uurrinsha Lokka Abbaayyu woradira Dasetenna Sooddo Simmixxo olluubbara 200 maate illachishshe mulluugaa'mitino baatto wirro latisate gatinna saadate laalchi woyyaambenna xallo anganni way tuqishshi aana loossanni keeshshitino. Way hoonginni mitii'mitino kuri olluubbara mootimmanna pirojekite harancho yanna giddo murcidhe loosse lame qile bale unte waa fushshate deerra iillishshinota qoqqowoho hajo la'anno bissa towaanyo assitino. Qoqqowu Way, Gorsunna Wolqate Biiro Layinkinna Anganni Wayinna Ijaarsu Qorqorshi Handaaru Sooreessi Kalaa Asaff Taaddesehu, Dasete xibbenna setta lamala meetirera, Sooddo Simmixxaho lame xibbe meetirera qile bale umme waa fushsha dandiinoonni yee, mannunna saada agate gobbaanni laayyote loosirano hosanno waa afa dandiinoonnitanna arrishshote wolqanni calla horoonsi'nannita xawisino. Umme tonaa onte litire anfe ka'ne tonaa onte litire anfi gedensaanni tonaa onte litire mageeshshi boono loosa hasiissanno, boambu masmara hiitto kara hasiissanno yinayita yawo teteqqame maikele assino garinni xiinxallote looso loonsoyi yaate. Hakkii aantete mittu agani giddo xiinxallote looso loonsoyi. Attaqaalay pirojekte 12 boono noose kowiicho. Waa agate calla dikkino, uduunnensa mannu hayishshiraawa, Hakki qaxxale wayino laluno kowiicho agaawa togoore kalanqoommo yaate. La'inanninte gede kowiicho afantannoti xaphoomunni gobbayidinni arrishshote caabbicho adhite wolqate gede assidhe waya burqisate horonsi'nanni boambano ikko babbaxxinoricho wolqa burqisate horonsi'nanni uduunnichooti. Arrishshote wolqanni mittu xiqqeessi giddo tonaa sette litire waa burqisa dandiitanno wolqa kawiichinniiti afi'nannihu. Sette saatenni tonne saate geeshsha calla arrishsho iimita adhite kalaqamuta yaate mitte saante kaffallikkinni kowiicho kuusidhe hakkuyi gedensaanni nawo wone nayita xibbenna settayina lamala meetire xilqete noota 18 kilowaat paampete wolqa noota adhite tonaa lamenta boonora iillisha dandiitanno yaate. Iicho noo wolqa kawiichi geeshsha waa xiibbe abbiteenna kuneeti daga horonsi'ra hanaffino. Xorshidhanni no kawiicho la'inanninte gede. Wayi du'namihu gedensaanni waa abbite kaentini kaichi daggowa wolqa kawiicho la'inanni. Tini tonne meetire alillitte xeertidhino waa duunnanni gandaati kuu la'inannihu. Kooiicho noohu ontawo meetiri kiyube waa amadanno. Kuni wayi dagate wo'mankawa iilla dandaanno garinni tuqinsanni. Seeda doogo hadhe xalalinokki waa aggannota coyidhinori horonsi'raano, fulino wayi duucha qarruwa tirasinni agarate qeechansano fultannota coyidhino. Konni wayira hagiirru callu macciishshamanke alba gadaduyi keeshshinoommo mannaati. Wayi xa kune afi'ne soodono hawarrono wayinniiti hee'neemmohu. Agadhineemmo hinkiikkaawete hige lubbonke agge duubbu deerri ninkeno seekine xiraatesi agarre huxi'neemmo ikkirono huxi'ne hattoonni agadha dandiineemmo. Hagiirraammaho tennera. Albaanni noonketi wayi heeshsho ninkera albaanni qarru hee'no. Sai saate deerra ha'ne badhenkera bayi'ne harrichu hee'rinkero harrichu abbi'ne goonfe ha'ne waanke abbi'ne angeemmo. Tenne wayi pirojekitera shoyilloo miiliyoone aleenni ikkannoha woxu fulo assinoonnita kulinnohu qoqqowu wayi gorsunna wolqate biiro sooreessi kalaa Wubishet Tseggayehu, aanteteno handaaru looso bilchaachishate rosicho afi'noonni pirojekite ikkase huwachishino. Xaphoomu 74 miiliyoone birre ale ikkino woxinniiti looso loonsannihu. Tonaa sasu kumi manni ali horaameeyye ikkaate mitte pirojekitena. Noo kalaqamu jiro horonsi'ne ka'neentinni wolqa burqisiisa dandiinanni gede rosicho uyitinote. Tini tekinoloje gobbate deerrino babbaxxinowa heedhuha ikkiha ikkiro ninke qoqqowira hinge dangeemmo woyte haaru garinni hananfoommohuno tenne abbate assinoonni sharrano jawate. Abbinummo woyte kayinni la'nummo gumino lowo geeshsha albira hexxo aannoho. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Fayinaansete Biiro Sooreessi Dokter Araarso Gerremowu isi widoonni, akkalu qoqqowira keeshshasenni goofate shiqqi yitino pirojekte murci'ne massangenna loonse gumaame assinoonnita xawisino. Sase diro keeshshite shoolki diro marro woxu dayino higara qixxaawe hee'reennaati yawo ninke iilline gargarre qolloommohu. Korkaataho yinanni hakka waro Kovidi kullawo duuchare kullayi daafo hatte pirojekte kawira qolle abbine hiyawo assate loonsoommo. Goofaa yinoyi barrinni balanxeeti gundoommohu. Konne loonsayihu soolaarete ikkasi injote aliidi injooti. Arrishsho natsa afi'rattota horonsi'ratto. Tenne keennummo wote yawo insa kultawonke gari honsawo persente ikkiyo. Towaanyote amanyooti aana leeltinori qoqqowu saadatenna qulxu'mete latishshi biiro sooreessi kalaa Tekile Jombihunna qoqqowu qarqaru agarooshshinna dubbu latishshi biilloonyi qaru dayirektere kalaa Shittaye Yumurihu uytinno hedonni pirojekte naandanni garinni gumulantino yite handaarubbate uytanno horo kaiminni harunso assinannitano kultino. Wayi du'namanna illenke la'noommo. Shiima yanna gedensaanni, lame saaminte gedensaanni wayi daga agganno. Saadano waa afidhanno, mannuno waa afi'ranno. Kunni gedensaanni annimmate hajo ayi la'anno? Lokka Abbaayyu woradi tenne lamente ollii dagaati. Tini qarqaru agarooshshi widoonni pirojekite addi loosooti loossaahu tenne akkawaawera beteley ba'ino akkawa qooxeessa ba'inoha qolate widoonni lowo loosooti loonsoyihu. Loosamino looso daganna hajo la'anno bissa addi lao tugge agartara hasiissanno yinoonni. Wayi tuqishshi iillinokkiwi lowo dagaati nooti. Hakkoye daafira konne halamme loosate togoo tekinoloje dagganno woyte kayinni woyyaabbino injo kalaqantinota ikkitino daafira tenneno amande ka'ne dagankeno konni garinni loossuha ikkiha ikkiro lowowa loosa dandiineemmo, tuqisano dandiineemmo. Mannu tini anete yitawota annimma kalaqira hasiissawo. Tee daye loosihuno diadhawo. Faranje abbitutino dagge waa daggawo. Lalonsano dihayikkisidhawo. Uduunneno dihayishshidhawo. Abbinohu ko manniraati. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.